Karbi Anglong longle phelang alam ke arnivang jut un-e asonsi keklang. Laso ajok Lochinghlangso pen kechenglok rong kre-isi arat atum Binhum SGB Dhonsing Ronghang aphan lamvoi kipipon. Lasonsi kedamtang niphai phor ni kangsam Lochinghlangso arat pen kechenglok rong kre-isi arat atum chelangsi kedamtang niphai phli arni Dhonsing Ronghang SGB pherangke along kaningje kechokche aputhak lamvoi kipi lapen lamthe nanglitum arjupon iktha. Do ke akoi kali labang ke rong kre-isi, rong krehini arat Lochinghlangso, Simeon Hanse arong lapen nelitum Thangcho arong arat aphan nangkeher alam nelitum charjulong. Ladak labangso havar along ke Langlokso a-PRF si nangpalut chokji pusi alangli nelitum aphan nangkether do. Nelitum kedodun krong lake Langlokso area ta kali. Jongsi PRF jongsi, Langlokso aha PRF jongsi nelitum aphan nangpalutji pute nelitum kadokave Karbi Anglong arat Langlokso ahavar a-Karbi pensi nelitum nangthursi nangliphan nangchesongji Dhonsing Ronghang akehai SGB nangli labangso alam kaningje abang ke chokchepiklo. Nangli PRF kapalutji aphan ke nanglilong arpu ave, lapente nanglilong lahai authority ave. Nangli inut SGB chot abang jongsi PRF nangpalutji pu nelitum aphan nangkether hai pulo tangte, nangli chetherak nangji je, neli CM aphan apar neli themunanglo pu alangli kechematha jongsi la-an nangkether haidetlo. Athe Binhum SGB abang non malom hur kechodut hydro project alam ke longle kahodaiji pu along SGB lapen penang an ari sangho atum abang hydro project aphan longle kachipidunji pu lapen Lochinghlangso arat lapen penang an non nangchedondunde arat atum ke longle ta puridunde pu pherangke amei along kaningjepon. Laso aputhak rong kre-isi arat atum aning pung pen lam pangjarponthu. Netum rong kre-isi alongle phodunde le pute kopisi netum arong along NOC anta nangpi nangpo. Lapu pulote netum alongle phodunde loma puta karju padopon. Non la power pump storage along chekroi nangchekroidundedet pulo tangte rong pen social boycott bidetji pu. Labangso thang neli kopi kechokche pusi neliphan boycott nangpiji. Labang ke alangtum neliphan lam klarang pithu nang. Athe neli kopi pusi neli labangso project chekroidunde pu neli rat athengno chepaklanglo. Athe dak jongsi project nangbikoklo pulo tangte dak ke Karbi Anglong arat si sungji. Athe Dhonsing Ronghang arong pen Sarme Rongphar arong an ke bang iphanta 10 to 12 kilometer distance dolang. La habit atovar. Tangte so-arloso atum bojar dokan kevangji inutvet vang hai lang ma laso apor ahut. Jongsi laso project nangbikok pulo tangte, ilitum komat apiso tanglo phopone, komat angjir tanglo phopone, komat apai, komat asopi tanglo phopone, halaso apor. Tangte komat adai ke lake. Neliphan neli akimi akam keklem along si neliphan boycott nangbiji pu. Kopi athe, kopi ka atopic si neliphan nangpulo. Laso abang alanglitum lam klarang chipi, tepra jeni pusi neli alangtum hat puponlo. Lapen dothulang, Binhum arat ke labangso project chekroidun-etlo pu. Neli ahin ke neli ke Binhum arat lo, Dhonsing Ronghang arat lo, neli ahin pen ke chekroidun lapen neli along ke chekroidun atum penang anta do, non ta nangdunjo. Lapen alanglong ari sangho atum Dhoniram Ronghang lapen Bidorsing Ronghang atum abang laso arong along amekar lo pu nangkachipudun ke therak nangji. Athe alanglitum ke ladak arong asor arat ta kalipinsi kachekrongdun thapsi longle kipiji along chekroidunlo puke therak nangji puta pherangke amei along karbok padopon. Lapen jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso project nangbikok pulote bibe aphrang rong kre-isi arat aphan pathilap anle nangbinon puta ningjepon. Anke rat pen erset phrungset kachesong ta deng nangkokpo puta pachiniponthu. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.